Lokumcoka kakhulu ukuthi singakwesabi lokuthi siye siyotihlola simo sengati, tihlole simo sakho sengati. Kumcoka lokuthi uthi ngikuthesta utikhandze ukuthi ute leligciwane, bese uyatitshela kahle ngengcondweni yakho ukuthi kusukela manje, njengoba ngitholakele ukuthi ngite leligciwane, angifuni kube khona indlela letawungenta ukuthi ngitikhandze ngisekugoleni legciwane. Akude nje kuthi uhambe uyo-check-a lapho, ukhanze ukuthi wena sowutholakala u-positive, sowuva ngazuthi eyi, sekusekugcineni kwempilo nyalo, sekunemaphilisi. Mawona athi amaphilisi akho kahle. I know someone osophile for more than 20 years ngikuthi bekanathi amaphilisi akhe ekahle, njengoba sikhuthatile lapha kuthi mawona athi amaphilisi akho kahle, but akusho lokho ukuthi mhlawumbe sisitohambe sitilengisa, sithembe ukuthi sitonatha ini emaphilisi ethu kahle lapho. Mangabe useti lapho, siyakhuthata ukuthi utiphathe kahle lapho, usebenzise ikhondomu ngendlela lengiyo. Siyakwati ngivele ukuyifaka, bathi kumelula nayi. Ngicela kuthatha ama-comments, ngicela kuthatha bhuti. Yes. Hayi nje, mnethu wakho kuqala akayivali. Thina akayivuli, uvule ngamakini. Condom ayivule ngokuthi azi ukuthi usuke uyilume ibe nemibhobo. Hey, one, check the expiry date. Bese ngiyabuya. Nayiyadideka. Hayi, mina ngathi Sakancane ubamba kanye, angene babe, bese senyachubeka. Kuvikela i-HIV. Yes. Ikhona le bayi-introduce eminyakeni leyi-few lengcile, le bathi i-PrEP. Lobe bathi ngesingisi pre-exposure prophylaxis. Lawo maphilisi ekukhona ukuthi uwanathe before wente i-sex. Kunema-hour thile lowanathako, lamathuba ingakhoni lokho ukuthi igcizelela yona ukuthi ungakhoni ukuthola lokugciwane le-HIV. I don't want to use condoms. I don't want to use PrEP. I just want to be free because I'm young and I'm healthy. And what do you say to those friends? How would you persuade them? Okay, ngimfundzise kanjani aze agcine akhe? Kwekucala ke kufuna acala afundze lo-PrEP, lokuthi yini lo PrEP, usitana kuphi, ngoba labanye angasho lomunye ukuthi angifuni ukumsebenzisa ngamandla lo PrEP, ngoba kwayona nale condom nje-ke lokunye phansi akayathi nalokuthi iyakusita nala kuthini ungadali abantwana abaningi kakhulu, iphinde futhi ikuvikele nasetifeni telicansi bekuthi kungaditholi, iphinde ikuvikele nakuyona le-HIV. Shokuthi-ke ngicabanga ukuthi indlela yokuthi umseve ukuthi uqale umfundzise kucala, atowati ati nalokuthi tisetshenziswa kanjani, ati nalokuthi tisitaphi letintfo leti langatidzingi yena, athi angena le ekuhluphekeni abe athi lokuthi yena ungena nje sowunalo luphawu ukuthi utshelile. People don't have to take every day, but this is still in development. But it would be they would inject into your bum, and then it's the same medicine, but it breaks down slowly, and then so people can have that once every 2 months, something like that. But it's still in development, so it will take time to reach people. But yeah, that issue of having to take every day is frustrating. It's frustrating. Yeah. Okay. Kuleti simo takho la ngetulu, ubuye uguqule, uhambise kanye lamaphasi, bese sofaka la kuleli bhodlela nje, soyafaka, sohlala 20. ama-results akho. Kuyenteka aphume earlier than 20 minutes, maybe ngo-10 minutes, ngo-12 minutes, bese ayaphuma nema-results akho. Usuyayathi ithi khona makufundiswa uhamba uthathe amaphilisi ubuye utshele umuntu wakho hayi naye nangabe ativa ngathi ngathi nakuzala ngathi khona ahambe ayotihlola nangabe kukhona akuthathe niphile nibe kahle. Okay. No, thank you so much. Siyabonga. Sive sakithi, sive semaSwati. Kufishane nje lengingakusho etikweni letemphilo. Lokubuhlungu siyafa sibulawe tifo lesitatiko usifake sithi ncamule njani sesabe emahlazo ukuthi siye etibhedlela sithole amaphilisi nokuthi bobani batawuthini. Keja nje lengingakhuthata kulabasha nalabo labadzala lesebatitfolile ukuthi isimo sabo sesinaleto tifo, ungaba delicasi, ungaba ngileto tifo nje letehlukahlukene. Ngikhuthata lokuthi lesintu noma-ke laletinye tindzawo tekusitakala kumane kube tesibili, sicale lemtholampilo sitothola kwati kokuthi ithini yona le mpilo yakho nje, bakubone bakukokole tothi nawe sowucala ukuthi uyatilaphisa kwateke kokuthi utholakele unanaku nanaku nanaku. Kuthatha nje ukuthi kude lihlazo lekokuthi utholakele HIV impilo, futhi suke lapho sonekukhutsateka ukuthi empilweni yakho sotawuhamba uphephile kangaba noma ngabe ngiletinati tekusoka nako ngiyakhutsata ekuthenini akusokwe kuningi lapho asiphephisa khona. Sisive le mpilo esisiphila namuhla seyintshintshile, ayisafani nayitolo. Namuhla sesiphila impilo lesehlukile leseyibita ukuthi kube ne-transparency, kube konke kube sebaleni, sitati thina impilo yethu. Maswati lamahle tempilo tiyasikhuthata. Nami nje esigodini sakithi kaJokolwako ngithi emadoda, bomake labasha asihloleni tibhedlela sithole kwati ngetempilo tethu sitime njani. Ngiyabonga. Inhlalakahle ayikho kahle emakhaya, uchaza ukuthi labantu labangibona laba bengcoka la ekhaya babenamandla, kungenteka ukuthi lokukhuluma kwabo bangabonisani. Uchaza ukuthi-ke make mhlawumbe ngakwesinye isikhathi uba seduze kule ndoda, chaza ukuthi le ndoda noma ngoba lokuphiwa kwesiphiwo tethu tekukhuluma, chaza ukuthi akakuthandi ukukhuluma kakhulu, bese-ke lo muntu nasefika la kuyelena bese inye itolo besikhuluma lokhu, lo make ubheke le khuluma lokhu, lo make asivani vele, bese usathatha sinqumo-ke lo babe nesekuthatha nathini nje ukuthi angeke ngijubelise ngishiye yonke le nto lena ngoba umfati asibambisana. Vele kuyakwenteka ukuthi agcine sa-decide futhi anawuphumula nini nje. Gcine sekungetulu kwakhe, angithi uyacabanga aphinde nama-solutions ufuna aphinde aphumela kude lo muntu abambisene naye. Vele kuyadala le nkinga ukuthi vele bangagcina ukuthi hayi ngcono ngife abantu ngibashiye kanje. Ngathi nje kafushane nje, kahle kahle le ndzaba yinze, kodwa kafushane nje ngathi kunokuthi sibantu labasha kufanele ukuthi nasithola labangani bethu la sifuna ukuthi sakhe ikhaya nabo, sikwati ukuthi sindlalelane le mpilo, ngimfunze lo muntu impilo yakhe, nginaye angifunze nami ngimendlalele, ngingathi ngifuna yena angendlalele but mina ngingafuni ukumendlalela yakami impilo. Asisherelane nempilo, mina angathi ukuthi mina ngikanje naye ngimati ukuthi ukanje, kusho ukuthi lokho kungacishe kukunciphise lobudlova nokubulalana. And asasike sibe nanayo inhlitiyo nje nawe indvodza kwemukela ukuthi lokhu sekwenzile kimi. Angathi umntana bami nakathi angisakhona ukhiphe amankomane wena uthi ndakushaya umkhiphele umva ngidakwazi akasakufuni. Yabo, baningi labantu mnethi nanyela inqume yawubacentse. I wanted to ask the men about protecting young women. So some young women say that the men who are their partners can be very cruel and violent to them. So not respecting them or hitting them or refusing to use a condom. So what do you see your role as men in talking to other men about ensuring that young women can feel safe? There is someone who suggested creating a brotherhood environment that enables men to be able to have such conversations and advise each other that, "No, my brother, you can't do this," or, "No, this is wrong. You would rather do A, B, C or D." Someone else spoke about human rights and understanding each other as people and respecting that no means no and respecting that if someone is not okay with something, you can't push them to accept your choices or your decision. Just respect that my wife said no and that's it. Ngicela ukuthi ngazuthi ningaphinde ngibuye kule nsikhathi ngoba thina la sikhona khona kuningi lesi esikubona ubona ingozi iqhamuke ibovu ihudula yahudula la nsanyeni awukwento enjani eish umfati uyangihlupha makhetha mana ngathi ngitawushona uyabona nangabe indoda ikhuluma kanjalo ukuthi umfati uyihlala ensanyeni kudelela engakwenda ngoba angakhuluma naye mhlawumbe athi ngokumfaka isandla agijima emaphoyiseni akubona lokho akusiko lokho good lokho ekhaya kufuna nihlale ngekuvana bantwana bakhula nayiphi i-behave bathi ukuthi babe ufuna ashaye umwakhe akusilo liqiniso madoda noma ngasiyathandzana siyasebenza sonke songu-two. Lokwentiwa nguwe la kubhobokela kulabantwana labantwana benta exactly uthola abantwana sebahlala abantwana ba esikolweni ba ngalokuthi nine lekhaya ushaya umkakho noma lo mkakho ngoba nalo bafati bashaye madodeni ngempama. Lokubuhlungu kuze kujika ngisho namadoda sijikele thina sibaduna sodwa. Cabanga nje yohleka indoda isebuhlungwini lobunjena igcilatwe ngumuntu wesifazane ufike lapha ngoliphoyisa lifika kumduna uyokuhlekisa wena uthatha ungibheda ngathi ungihlekisa ngami instead wokuthi ungene umhlekeze kini yanto engingenteka kuwe ngakusasa nje ngithi lo moya lomubi ukahle ubuhlungu maswati ubuhlungu asesifuneni umoya lomusha mina ngithi asibuyeleni emuva asivusele emagquma avuke emasaka. Emaphoyiseni akusafanani nakadzeni makhomperisha nanamuhla mangisakufanani ngisho ukuthini ngiyale emaphoyiseni sekune-department yaka-DCS libuke nje letindzaba tekuhlukubeteka nam-domestic violence and child protection unit. Intwana ivuke likhaya ivuke lo mama ivuke bantwana ekhaya sebenendoda leyo. Angeke ngize ngihlukubeke. Angeke ngize ngihlukubeke. Ngidabavukela kusisi nabomake ukuthi bangahlukubeki. Ngidabavukela kusisi nabomake ukuthi bangahlukubeki. Ngitabavikela abafowethu ukuthi bangahlukubeki. Ngitabavikela abafowethu ukuthi bangahlukubeki. So kafishane nje madoda in as much as siphila kulezikhathi lesiphila kiyo but the spirit sefowethu sibhekelaneni asibhekelane nje siyabona if ngita kuwe ngita kobhoboka ngenkinga yami ngite kuwe ngithinta njani ngifuna lisito ngiyakwethemba lapho. Ngiyabona. Ngisho kuthiwa awusaye kunefu nobe soya kuphi, but asifundzeni ukuthi sikhulume nje. Ukhulume khona inkinga yonayo. Binzi indzaba yetimpilo impilo yetfu asiyisupheleni. Ubhokile kulowo mdlalo kakhulu. Angathi singenza njani vele ukuthi kwehle lo moya kulowo mdlalo la emakhaya. Kepha mina wami umbono uthi bongathi singabuyela esangweni sibobabe nala lamadvodzana, ngoba lokukhulu tinto sevele tiyasendlula ngalokuthi asikhona ukuhlalisana. Into letinye tivela nje ngalokuthi asihlalisana, sibonisana laba labasha ngathi ngilo.